tu sing ka phatna kala hin sa ding chu ki khen the hi poi Joyce in asa khon sa ding hi bagan muna cho pansana cha nau te ole hasim sa ding ki ho cho anagudu ji chon British khanglai anahitan cs but ko ma bagan ding gap na thu ma cho anamu ja ko na chi sim le tu hi kum chom bi ta in thum ana chengwa punya ihon cha film mula pa the tu a mi za pi ga mo ye la al kidang ta ai je chon pathin phat thei bo na lam ki na i dawon ji kong kho ko nin ta slam do le yong me ka them ta India level jong ai lo le international level ayong service hintonga yong ta India sunga yong amun mula Assam State sunga ahi tunin jong nang te ho chip ye sai ga ko ho yo bisalin ta hung chang gam ta te le Vakol Laam ho bum thwa yo ga anasema Kuki te khozo se ana khut do a ipau pathin lopin chang hen lang kum sang in som le ko Kuki Chavang Kut Songpijang in Assam thum lekhat na iman nawa Chavang Kut pon lap kai khatingin keima jevin dutin kup changsan tu kut na jingunin pathin lopi na dingin kaga kai la te hi lungsenin miti humding lew chun phamte Ikipanaw besanan ifunuga abenchi uhiti.
Ipa umin, who chief guest to Gintong Village. The bithun has been brought into the village. After the bithun is brought into the village, they drink and get drunk, which leads the young men eager to test their strength. Ai lom cột pa, cột quay. Niềng du hi, niềng ngạn niềng đi. Đi cùi mà. Phê, lom cột chênh. Tuôn kỳ bạ ta vinh, xiên hình tay hi. Alien khẽ in.ผมmel mul deng in. Hi song le. I bot ngui lo wai le kau thei lo diu hin. Phê. Lom cột tê, sân hàng sân. Quay cho băng. Xin bộ điều băng. Xin bộ chạy. Phê. Xin bộ chạy.
dâu giảm đen hồ đăng cả sang thùng APV cùng sáng ni là xóm lại cô Kuki Chavang Kut ni cô cô sung mi đam xe là cái cút mang thế ra i za lun i him nào i hai nào e pe ba e ngai lu ba i pau pathen he ngai ki pa thu di hi igel di ven kadejin hi ven mosi chun ta te pan alain imuchlem ai khopta milak gukwan ami te chain pujin suwa kun zalen se kalunggelang kilang chui chelai muna kadin lai ta mordekain eser za eser bungli changsom leli chuwe leo chun juda te zo se thi gamla nangjong hoi do pona te ati na changa na hin the poi ize chun na in sung kapung ka chang tiu daw te nampi adet lo wa hi le hoi the poi ichi chui gel do divin kade ni je Chavang Kut message pathin EP boldinga kukinam pi te de joven 2019 keima ichi khosung dinga jong hin ate in Songpijang ga kiti na jong hi kapu chungmang pu chun Songpijang saute ain tin ani nan kai pu mong mong jong hi hausa ani na che 1958 na konin 1972 sung che hin kum som le li sung i chlai sung ni kanewa konin kapu te ho chon dol kamun hi le pate akir zabol thiam dan chu salam kiteo yo chapang kanai ngai powe zan lebo bolu ka inu bachun ko thet na kiteo yo kiteo zo se at Nipi ho ko ma ga ti he sa nom chu it's a don now phone ho chu pai thang lovin laya amasang langa get bula ki koi dustbin sunga ko iga koi chi daily team le ge pe Lom Laam, Lom
Bia Kibol Laam Ahim. Lom Laam na malay pile puten anaman ziu chu ahile. Beng kong lenam, beng bit le godal, tucha chempong, lom zubel, nang bon dihohi, lom lam na anakimang zi ahi. Asong pena, lom lama hi, numay nga le pasal nga anabang zin ahi. Sahi ahile, vai lo kon, lo vat, mang se, chang tu, chang ham, chang at, chang den, chang zap, chang thun, chang po, lom chang su, lom chang sep, lom zune hijihi, lom lamin, lom lamin abet sazi ahi. Lom Laam is one of the folk dance of the Kukis. It is a dance form when men and women dance for the sheer joy of pleasure to celebrate spring, autumn, and success in life. This folk dance functions to create and promote a sense of community.
Left to lihat. Foto mo sa lagay. Foto mo iya to. Foto mo iya, lelo. Oh, foto mo. Sunga nung battery ko, sunga. Oy, battery ko. Mic deu to film. Mic deu to foto mo wani ka. Mong zengin Lom Laam hoi tai vet sawa betel veng ho chungin kipatu simzolo akipongin hi Piten bon chabi ni kuduga beng chiu hite Lui veng hon ege sa diu lam hi le Jangcha Laam hi Jangcha Laam hi gal hang ho choyat nale ama ho zana a ki bolzi lam khachu hi Jangcha Laam is a good key culture dance paying tribute and to glorify the Kuki warriors who gallantly fought mightily during the Anglo-Kuki War 1917 to 1919. It also encouraged the youth to be strong like those warriors such as Pu Cheng Zapao, Pu Tin Tong, Pu En Khuk, Pu Kil Khong and others who sacrificed their lives for the people, defending ancestral land and nation.
Jangcha Laam hoi ta ebek sa ba khului beng ho chungin ki pathu isevin. Tune special number pidigin Goshang Jonathan Singson kaga akobe. Sule Goshang Jonathan illa sa achai ting hile